Awe nos Awe nos tei, mañan nos no tei. Awe ta pa nos, awe nos por hasi, pero mañan mainta nos no sa. I asina nos tin ku biba kada dia pa Señor i ku Señor. I kada oportunidat ku nos tin, nos ta kompartí su palabra. So awe tardi mi ta kontentu ku Señor a permití mi ku nos por bolbe bai den e tópiko di siman pasá. Nos ta ripitié, hermana, un biaha bo no ta kòrda tur kos. Mester ripití. Osea, nos por tene tur siman un estudio, pero ora estudio a kaba ta kiko a keda? Kiko a keda? Tin sierto kosnan bo tin ku ripitié. I nos a studia e asuntu di e santuario, unda Hesus a drenta den e lugá santu, despues el a drenta den e lugá santísimo. I despues nos a bai den spiritu di profesia, sali for di Revelashon, bai den spiritu di profesia, i nos a mira loke Dios a Mustra Elena White den e buki Early Writings. Si bo tin e buki ei, bo por lesa e kosnan. Pasobra ami no gusta papia kosnan ku mi mes no a studia. Mi mester ta sigur di loke mi ta papia. Anto dilanti e trono, Hermana White ta bisa, M'a mira e pueblo Adventista, e iglesia i e mundu. Bo tin e mundu di iglesia, bo tin e mundu, bo tin e pueblo adventista. E ta separá nan for e otro. Si bo por ta den iglesia adventista antes, ainda bo ta un adventista. Tin e posibilidat, hopi ta den nos iglesia, pero nan ta enemigo di nos iglesia, siñando kosnan pa hala e pueblo di Dios fo'i su kaminda. I hopi bia e ta tristu bo ta sinta skucha anto bo ta tende hende ta grita amen sin sa ku ta eror ta wòrdu papia. Ta p'esei ta bon pa nos studia pa bo mes por kapta e kosnan robes ku ta wòrdu prediká. Si no, bo ta bai grab'é i kom'é. Ta bira maga. Pero ta mira pueblo adventista, mira iglesia, mira mundu. Anto un grupo tabata dilanti e trono ku gran interes, mientras e otro grupo tabata pa sin desinteresá. Si nos por ta den e adventista ainda nos tin un disposicion desinteresá. Rumannan, poko adventista ta berdaderamente interesá den e mensahe ku Dios a duna e pueblo adventista. Si mi no tabata interesá, lo mi por trese tur e kosnan aki pa bo. Mi a mira dos kompania. Awor e tres grupo ta bira dos. El a mira dos kompania, uno tabata baha dilanti e trono profundamente interesá, miéntras un otro tabata para desinteresá. Akinan bo tin dilanti e trono di Dios. Ta dos grupo. Bo no tin tres grupo dilanti. Loke el a mira tabata tres, pero awor el a trese nan na dos. Interesá, desinteresá. Ok? Kontadi. I esnan para dilanti e trono tabata hasi nan orashonnan i nan tabata mira riba Hesus. I Hesus tabata wak e Tata i ta parse ku e tabata pleita. I nos a siña ku Hesus ta pleita pa nos den e Santísimo. T'esei Hermana White ta mira. Anto un lus a bini for di e Tata na e Yu, for di e Yu na e grupo orador. Wak, paga bon tino akinan. Un lus a bini for di e Tata na e Yu i for di e Yu na e grupo orador. E ora ei m'a mira un gran lus. Un lus, un gran lus. E ta bisa mi algu kaba. E gran lus ta e lus ku Dios a duna nos komo pueblo atventista. I e lus ku Hesus a nase, Hesus a muri, Hesus a bai shelu, einan nos ta keda, esei ta e lus. Pero e gran lus, einan Satanas ta sòru pa nos no paga tin. E gran lus. So mi rumannan bo ta mira dos regla pero bo no paga tino bo ta mira. Un gran lus sali for di e Tata na e Yu. Anto kiko e gran lus a hasi? I for di e Yu e lus a ola riba e hendenan dilanti di e trono. Pero poko a risibí e gran lus. Poko. Anto ora ta poko ta poko. Kuantu hende a drenta arka? Ocho. Poko. Kompará ku hende e mundu den tempu ei, ocho hende so. E Bijbel ta bisa manera tabata den tempu di Noe, e ta nos. Mi rumannan, ami si ke ta ricibi e gran luz. Pero nan a ricibi e gran luz, pero hopi sali for bou di e luz y a rechas'é. Nan ta rechas'é. Bo ke trece cosnan aki den iglesia, pero bo no ta en beurt mas. No bin ke cosnan aki, no cansa e hendenan. Ok, di modo asi. Algun di nan, si, nan no a karisha e lus, anto kiko a pasa? E lus a aleha for di nan. Rumannan, horibel. Si e lus aleha for di bo, ta den skuridat bo ta keda. Algun di nan tabata karish'é. So, en ta suficiente pa bo conoce e luz, pa bo conoce e palabra, pero caricié. Ora bo ta stima un hende, bo ta caricié. Anto caricié ta un otro cos cu di sa. Bai misa no ta next ainda. Pasobra nos ta bai misa, pero toch nos no ta cariciá, pasobra nos no ta interesa den estudio. Masha tiki ta interesa den estudio pisa. Nan bin pa koe leve leve, papia papia, kos bai kas. Algun di nan tabata karisié baru dia huntu ku e grupo di orador. Di e grupo aki tur a risibí e lus i nan a regosihá den dje. Ta poko atventista ta regosihá den e lus ku Dios a duna nos komo pueblo atventista. Mi rumannan, nos ta último pueblo ku Dios a yama pa spierta mundu. Na úniko no tin mas, despues di nos no tin mas. Anto kiko nos ta hasi? Ok. So sigue bai. Nan nan tabata regosihá den e, e lus i nan kara tabata bria di su gloria. Despues, mi a mira e Tata lanta for di su trono. Hermano, aki ta parti masha importante laga nos paga tino. Pasobra e mensahe ki ta pa nos adventista el a wòrdu mandá. I bo no ta haña fásil. Awe tardi bo tin oportunidat pa bo sa di dje. M'a mira e Tata lanta for di su trono i den un garoshi di flam el a sali for di e Lugar Santu bai den e Lugar Santísimo, tras di e velo, i a sinta. E ora Hesus a lanta for di su trono, kuné mayoria di esnan ku tabata baha dilanti e trono, esnan ku tabata karisia e lus. Ma tin un tin tin un banki einan bo por pone e bon vontade. No bo por buta e e telefon riba dje anto bo ta sigui. Hermana ta hende di kas. No, oh, e, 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 no ta e. Hermana tin un stoel aki bou. Oh, bueno. Okay. Sí. So, nan a reciba den, den, nan a regociha den e gran luz cu nan a recibi. Ah, mi ta repeti pa e rumannan cu a bin awor ei. Un luz ta den vision, hermana White a mira den early writings. Un luz a bini for di e Tata, porque el a mira den vision, e Tata na e Yu y for di e Yu na e grupo cu tabata reza, grupo orador. E ora ei mi a mira un gran luz. So e ta mira un luz prome, despues e ta mira un gran luz. A sali for di e Tata bai na e Yu. I e Yu a ola manera un ola riba e hendenan dilanti di e trono. Pero poko a risibí e gran lus. E gran lus ta e lus ku Dios a duna nos komo pueblo adventista. I poko poko a risibí òf ta risibí. Hopi a sali for bou di e lus, rechasá e lus. I nos ta mira dilanti di nos wowo kon nan ta rechasá nan no ke tende. Otro tabata sin tinu, i nan no a karisha e lus, i e lus a alehá for di nan. Ya bo ta den skuridat kompletamente. E lus ta alehá for di bo pasobra e lus no por konvensé bo mas. Pero algun di nan tabata karish'é i a baha rudia huntu ku e grupo orador. Di e grupo aki tur a risibí e lus i a regosihá den dje. Pero no ta un grupo grandi. I nan kara tabata bira bria di su gloria. Mira, mira, e Tata lanta for di su trona i den un garoshi di flam el a drenta den e Santísimo. So e Tata promé a bai den e Santísimo. Pasobra den Revelashon nos a mira ku Hesus a bin komo Yu di hende, ora e Tata tabata den e Santísimo ku Hesus a yega. Esa e promé bia den e lugá santu el a bin komo un lamchi matá. Pasobra den e lugá santu einan e lamchi e sangre tabata wòrdu buta riba e sí. Anto Hesus a bin einan manera mi den Revelashon, pero den e Santísimo Anto hermana White di, Ma mira e tata lanta for di su trono i den un garoshi di flam el a drenta den e Santísimo tras di e velo. E ora ei Hesus a lanta for di su trono i kuné mayoria di esnan ku tabata baha dilanti e trono. So Hesus a lanta for di e trono huntu kuné mayoria di esnan ku tabata baha dilanti e trono. Akinan bo ta ku iglesia. Akinan bo ta ku Hesus. Bo wowo fiha riba Hesus ora el a lanta bai den e Santísimo. Nos wowo ta fiha riba dje. Awe nos ta bisa hende pa nan no kibra nan kabes ku ku santuario. Ku e santuario a pasa kaba. Te pueblo adventista nos ta studia kinan. Te pueblo adventista hermana White a mira. So laga nos ruman siña for di cos ki nos bista mester ta ahí arriba. Ai riba nos bista mester ta unda Hesus ta den e santuario. Ta p'esei Dios a a revelá e kosnan aki pa nos den buki di Revelashon, den spiritu di profesia. Nan ta bisa bo spiritu di profesia ya ta ku Hermana White. Ta Hermana White su idea. Hermana White por saka e kos aki for di su mente? I mi a mira ni un tiki lus di Hesus a bai na esnan sin stima, ni un tiki lus. Ora Hesus a lanta, i nan a keda den skuridat kompleto pasobra e lus a alehá for di nan. Esnan ku a lanta ku Hesus i tene nan wowo firme riba Hesus, el a guia nan un tiki mas aleu, e ora ei el a bisa, Hisa su man drechi i nos tende un bos suave bisando, Warda aki, mi ta bai serka mi Tata. Unda e Tata tabata? Den e Santísimo. Mi ta bai serka e Tata pa risibí e reino. Tene boso bisti limpi sin mancha. I despues ku tempu kortiku mi ta bolbe bin for di e matrimonio i lo mi tuma boso serka mi. E ora ei un garoshi di nubia ku wilnan komo kandela tur na ronda dor di angelnan a bini unda Hesus tabata i el a drenta den e garoshi a wòrdu hibá den e Santísimo na e Tata unda e Tata tabata sinta. Rumannan, ki privilegio pa nos sabi kiko ta pasa ei ariba. Nos wowo no mester ta solamente fihá riba e mundu ki ku su kosnan. Laga nos mente ta ariba. Dor di lesa e kosnan ki e ta yuda bo pa bo bo ta kana, bo ta pensa, bo ta bai drumi anochi, bo sa, e kos ta den bo den bo den bo mente. I e ta duna bo un forsa ku mi sa pa pa ki mi ta biba. Okay. E ora mi a mira Hesus, un gran suma saserdote para dilanti e Tata. I riba e zon di su paña tabata tin un bèl i un granaatapel. Esnan ku lanta ku Hesus a dirigí nan fe na dje den e Santísimo. Dese pida ki bon. Esnan ku a lanta ku Hesus, ku tene nan bista riba Hesus, a dirigí nan fe na dje den e Santísimo. I si bo ta bisa hende no kibra kabes ku Santísimo, ta kiko ta sobra? Ta ki fe bo tin? Pasobra e fe no ta hiba bo na Hesus den e Santísimo. E fe ta hiba bo riba Hesus, pasobra bo konosé Hesus solamente el a muri na e krus. Nan a mat'el, el a muri, el a lanta, el a bai shelu, einan nos ta keda. Einan nos ta keda. Nos ta bai mas leu. Pero e trabou di Hesus tabata mitar. Den shelu el a bai, e ta bai kaba e trabou. Den shelu e ta kaba e trabou. Anto Satanas ta pruba pa tenta nos pa nos no paga tino. Ya. E ora ei Nan e grupo a resa, Mi Tata, duna nos bo spiritu. E ora es Hesus a supla su spiritu riba nan. Señor, duna nos bo spiritu. Hesus a supla su spiritu manera el a supla riba e disipelnan. Nos a kòrda ku Hesus a supla su spiritu? E mesun kos nos ta mira akinan. Nos tambe ta su disipelnan. So ta loke e ta pasa ku e disipelnan den chikí ta pasa awor den e pueblo grandi. E mesun kos. Esei nos por bisa ta e último. Yobida. Den e bientu suave tabata tin lus, forsa, hopi amor, goso i pas. Pero di mi a bira pa wak e grupo sin tinu ku ainda tabata bai dilanti e trono ta resa. Nos ta resa ketu bai, ketu bai nos ta resa sin sa ku nos ta den skuridat. Tuma e kos ta horibel. Nos ta bai misa, nos ta kanta, nos ta resa, anto nos ta den skuridat. Bo por imaginá bo? I hopi hende no por mira, bo no ta mira pasobra bo no a studia pa bo komprendé. So misa no ta bai salba bo. Bo bai misa ta bon, pero esei so no ta. Naturalmente bo ta. Mi a bira pa wak e grupo sintino ku ainda tabata bai dilanti e trono. Nan no tabata sa ku Hesus a bandoná e lugar santu a drenta den e Santísimo. Ta p'esei ta hendenan ta bisa bo ku no kibra bo kabes ku Santísimo. Pasobra nan no sa mes ku Hesus a drenta den. Hopi tristu. Pero awor e kos mas tristu ta bin. Nan no tabata sa ku Hesus a bandoná e lugá santu. Anto Satanas a parse manera dilanti trono, purbando pa kontinuá e obra di Dios. So, Satanas ta bin manera ta obra di Dios e ta kontinuá. Si nos no paga tino, mi rumannan, esei ta bai pasa ku nos. Satanas ta parse dilanti e trono, ta p'esei ta bisa dilanti, adorá dilanti trono di Satanas. Bo ta den iglesia, pero bo no ta dilanti trono di Dios, pasobra bo, bo, bo bista, bo fe no ta den Santísimo. Anto bo ta den iglesia, pero bo ta den snoa di Satanas. Ta kos, ta kos bo ke pensa mes riba dje. Anto Satanas ta purba pa kontinuá e obra di Dios. Mi a mira nan tabata wak e trono i nan tabata resa, Tata, duna nos bo spiritu. Pasobra segun nan ta e Tata ku Hesus ta ku nan. Satanas di su parti a supla tambe manera Hesus a supla, Satanas tambe a supla su influencia empio riba nan. Den dje tabata tin lus, hopi forsa, pero no tabata tin amor, dushi, goso i pas. Hermano, si bo ta bai iglesia tur brother, brother, kon bai, kon bai, feliz sabat. Pero bo bira malu, bo por bai iglesia mas na, no sa unda bo ta biba. E, e amor no ta ei. E amor bo ta ricibi ora bo ta bai misa. E misa yen amor ta wordo predicado. Amor, amor, amor ku boca. Pero e verdadero amor E tabata plan di Satanas pa frena nan, pa nan hala atras i gaña e yunan di Dios. Satanas e ta un ser pa bo hasi wega kuné. Nos ta, nos no ta match pa Satanas. Nos no ta match. Ta p'esei Bijbel ta bisa nos komo ehèmpel Pasobra no ta esun ku ta hudio di pafó ta hudio. E ta pasobra nos ta adventista batisá, nos ta adventista. Esei ta e lès pa nos. Ora bo ta lesa kos, bo tin ku aplik'é na bo tempu. Ni sirkunsishon no ta loke ta wòrdu hasí di pafó. Ku mi ta wòrdu skohe komo ansiano, skohe komo lider di kiko, lider di tòne, lider. Anto nos ta sinti nos mes masha kos. I tur kos mester bin pidi komité. Poko tempu mi ta mi ta mi tabata di iglesia Buena Vista, bo ke tene esfuerso na bo kas. Bo ta haña komo ruman bo no a pidi pèrmit na iglesia. Ta iglesia a duna mi e mandato? Segun mi ta Hesus a bisa mi bai prediká. Pero tur kos nos ke hala. Si ka nos pasi ora nos ta sinti nos mes ta nos ta lider di iglesia. Pero ta Hesus a duna mi e mandato, no abo. E ora si ta problema mesora. Bo ta, bo ta rebelde, bo ta kiko, bo, bo ta rebelde. Nos tin ku hasi kos manera nos ta wòrdu hasi. Ma no ta komo si fuera e palabra di Dios a faya. No, nos ta bai shete. Ni no ta tur yu, no tur ta yu pasobra nan ta descendiente di Abraham. Ma ta dor di Isaac bo descendientenan ta wòrdu kontá. Esta no ta e yunan di karni ta yunan di Dios, ma e yunan di promesa ta wòrdu kontá. Wela, laga nos wak. Ismael a nase. Kon Ismael a nase? Ku ken Abraham a haña Ismael? Ku Hagar. Awel, promé ku Abraham i Sara haña yu, kiko tabata nan posishon? Nan no por haña yu. Nan tabata e edat di nan pasa kaba pa haña yu. Anto tòg Dios a bisa, Bo ta bai haña yu. Ku Abraham mes tabata duda, su kasá manda bai drumi ku ku e kriá pa haña yu, pasobra nan mes no ta kere. Dios a intervení pa Isaac nase. Dios a intervení. Unda Dios a intervení mas? Den ken? Pa trese un yu na mundu. Hesus. Hesus. Ke Hesus? Di ta dor di Spiritu Hesus a nase, ta Dios a intervení. So Isaac Dios a intervení. So porque so tur kos ku si Dios no a hasi un kos e no ta konta. E no ta konta, ta Dios ta intervení. Nos nos por bira yunan di Dios ku un di nos mes? No. Ta Dios ta intervení ku nos por nase di Spiritu. Dios ta intervení. Ta solamente ora Dios a intervení e ora ei bo tin derecho bisa ku mi ta yu di Dios. Ok, so nos tin ku kumpli, e mi ta spera ku nos ta komprende e parti. Nos ta keda hopi tempu, pero Satanas tin un gran konfederashon su iglesia. Kristu ta yama nan e snoa di Satanas. I e problema ta, hopi bia nos komo atventista ta kere ku no, e kos aki ta pa nos. Pasobra nos ta atventista. Pero lubida Satanas no ta respeta atventista. E ta respeta nuende, solamente ora bo ta yu di Dios. Ora Dios a intervení den bo bida, kambia bo mente, kambia tur. Bo a bira un kreashon nobo. Einan Satanas ta wanta. Si no, rumannan, bo bon ta, bon ta match p'e. E miembronan di iglesia di Satanas a traha kontinuo pa buta e lei un banda i pa brua e diferensia entre bon i malu. Satanas ta traha ku gran forsa den i dor di e yunan di desobidensia pa halsa traishon i rebeldia komo e bèrdat i loyalidat. Den e tempu aki e poder di su aspirashonnan satániko ta buta su representantenan den movementu pa kontinuá e gran rebelion ku el a kuminsá den shelu, e ke sigui kuné aki bou. I awor ki e ta traha hopi duru, mi ruman. Bo ta ripara ku antes ya sierto kosnan tabata skondí, pero awor tur kos ta bin abrí. Habri tur kos ta pasobra sa Dios ke pa Satan piká mester wòrdu manifestá den su totalidat pa hende mira ta ken Satanas ta. Revelashon dieskuater ocho ta bisa un otro angel, un di dos a sigui bisa, El a kai e gran Babilonia. El a kai esun ku hasi tur e nacionnan bebe di e biña di e pasion di su inmoralidad. El a kai, kuantu bia Babilonia a kai? Dos bia. Esun promé ta e Babilonia polítiko, anto awor ta e Babilonia spiritual. Esei ta, e ta bisa ku ku a hasi tur e nacionnan. I kese e ta hasi awor? Tur e nacionnan ta bebe di e biña di e pasion di su inmoralidad. I nos tin ku watch out, mi rumannan. Na fin, mi tin algu pa mustra awe. Mi, mi ke mustra e kos pasobra hopi bia nos no sa. Nos no sa. Kosnan ta drenta den iglesia ta parse masha bunita, pero hopi di nos no sa ku nan no ta bin for di un fuente puru. Ruman, tur kos ku bo ta hasi no sòru pa bo cheke ku ki fuente e ta sali. Pasobra ta sali bunita, pero su fuente ta impuro. Na fin, nos ta bai riba e kos ei. Revelashon 18, Despues di e kosnan aki mi a mira un otro angel a baha for di shelu kende tabatin e gran outoridat i tera a keda iluminá di su gloria. Esei tin ku pasá awor aki. Dor di mundu ta den skuridat, e angel di 18, Revelashon 18, tin ku iluminá e mundu ku su gloria. Ayera mi a wak un predikashi di un pastor. Toevallig nos a mira ami ku mi kasá. Anto e hòmber ta papia riba e koi LGBT òf ta kiko. E hòmber ta bisa klaramente ku e koi ta diabóliko. Anto nos atventista nos no ke papia. Anto e hòmber, anto mas siña un kos di hòmber, e hòmber mustra e regenboog di Dios. E di anto e hendenan ta usa e regenboog. Pero el a bisa un kos, e di wak e dos regenboog. Anto e hòmber a hala mi atenshon, e di wak e regenboog di e LBDT. Tin seis. Anto esun di Dios tin shete koló. Esun di Dios tin shete koló, esun di nan tin seis koló. Un, dos, tres, kuater, sinku, seis pa nos. E di shete ta pa Dios. Pero nunka mi no a ripará e kos. Pero un hòmber no atventista mas sinta skuta mi di mara nos pastornan por tabata asina. Mara nos pastornan tabata asina. Awor ki awor ki mi yu mi hòmber ta tene programa na Radio Magarí. E kos ta 8000 florin pa luna. Mi hòmber a haña pa 2000 florin. Tur dja sa. Anto e ta krese. I mayoria hende ku ta bel ta no atventista. Ta ta reakshoná. E kos a bai misa na na komité pa Clyde por tene e kue na radio, iglesia por partisipá. Komité a bisa no, pero mester pidi asosiashon promé. Mester pidi asosiashon promé. Ora mi hòmber a bisa nan, e di rumannan, pero promé ku e hòmber a ofresé ami, el a ofresé nan asosiashon. E asosiashon haña muchu karu. I nan no kue. Ata awor mi yu homber haña chèns, awor mester bai pidi extra sèn. Awor aki ta nos ta buta sèn huntu ku un par di hende pa paga e 2000 florin pa nan. Pasobra alma mester tende e bèrdat, mi ruman, nos no por wak plaka. Anto asosiashon bisa mi ku 2000 florin ta hopi? Esei nan no ta wòri ku alma, nan ta wòri ku plaka. Men ta mester plaka pa nan salario i nan penshon. Einan, einan nos ta mira nos ta morto morto para de dilanti trono di Satanas, si nos sa. Pero Dios ta yuda nos di tur duna nos miyonan ku par di hende, nos ta buta e sèn paga e 2000 florin pasobra e spiertamentu mester yega na tur hende riba e isla. Anto bisa mi ku 2000 florin ta hopi, anto mi a bai ku 8000 te na dos. Pero e gran Babilonia a kai. Babilonia a kai. E porta na e Santísimo no a wòrdu habrí te ora ku e trabou intermedio di Hesus a kaba den e lugá santu di e santuario den ocho dies kuarenta. E ora ei Hesus a lanta, sera e porta di e lugá santu i habri e porta di e Santísimo i a drenta patras di e di dos kortina, unda e ta para awor dilanti di e arka di unda e fe di Israel spiritual ta alkansá. E porta di e lugar santu ta será. Pero e ta parse ku nos ke habri bek. Pasobra ta Hesus, Hesus, Hesus a nase, mi rumannan. Hesus a muri pa nos. Hesus ta e lampi. Su sanger ta laba nos for di tur nos pikánan. Nos ke tu bai, nos ke keda den e lugá santu. Pero Hesus a sali for di lugá santu. Sigui ku su trabou den Santísimo. Ta kiko nos ta keda den e lugá santu? Ke tu bai, aña bai, aña bin. E koe ta hopi triste e kos aki. Pero nos fe mester alkansá na Hesus den e lugá santísimo, unda e ta dilanti di e arka. Rumannan, tene kosnan aki bon na bista. Nos ta aki bou, pero Hesus ta bezig pa bo i ami. Laga nos yega na nos fe. Tur kos ku nos tin ta bai den e lugá santísimo, pasobra dia porta ki sera, Tur ku a kaba. I nos no sa ki dia e porta ki ta bai sera. Pero danki Dios ainda e ta habri. Ya. I mi a mira Hesus a sera e porta di e lugar santu i ningun hende no por habri. I a habri di e santísimo i ningun hende no por a sera, pero tòg nan ta purba pa sera. Pasobra nan ta habu pa bo prediká. Riba e eso ta sera nan ke sera. Pero nan por sera. I foi tempu ku Hesus a habri e porta di e Santísimo unda e arka tabata, e Dies Mandamentunan a lusa e pueblo di Dios i nan a wòrdu di tèst riba e asuntu di Sabat. I pronto e tèst ei ta bini. Pronto e tèst ei ta bini. Djadumingu òf sabat no no tin mei mei. Òf bo ta para p'e sabat òf bo ta para p'e djadumingu. Ta p'esei Beibel ta bisa nos tin un grupo ta bai sostené e djadumingu ku nan man drechi. Anto otro ta skibi den nan den nan frente. Esei esnan ku tin e konosementu. Pero hopi no no tin e konosementu pero tòg nan ta join. Manera e e moslimnan ke ke nan ta join gewoon pasobra mundu ta uni nan tambe ta join pero ku man drechi. E man drechi no tin verstand no tin nada e por pensa e por komprende. Esei Beibel ta siña nos. E enemigunan di e bèrdat presente a purba pa habri e porta di e lugá santu kual Hesus a sera. Esei ta, esei ta pasando. Nan ta purba pa habri e porta pasobra nan no ke pa bo papia koi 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 santuario, pero bo tin ku keda unda Hesus a muri. Mesun kom aña bai aña bin Hesus a muri. E ta importante si ku Hesus a muri, pero e no a keda einan, e trabou un kaba ainda. E porta di e Santísimo kual el a habri den 1844, unda e arka tabata, konteniendo e dos tabla di piedra riba kual ta inskripshon e dies mandamentunan dor di e man di Dios. Satanas ta usa tur medio den e tempu seyá pa kita atenshon di e pueblo di Dios for di e bèrdat presente. Masha duru mes pa akusá, pa, sorry, pa kousa, pa duda, pa nan por trompiká. Tisei Satanas ta purba, pa nos trompiká. Ati ta bin ku kosnan chikí, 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 trese yen kos den iglesia. Ai, ai, ai. Pero ya, danki Dios. Mi a mira ku Dios a pone, aki tin un koi dushi. Mi a mira ku Dios a pone un kubrí òf un protekshon riba su pueblo pa protehá nan, pa protehá nan den e tempu di angustia. I kada alma ku a disidí pa sigui, pa sigui e bèrdat, tabata puru di kurason i a wòrdu kubrí ku un kubrí di e Altísimo. So, mi rumannan, ora e tempu a yega, nos mester tin un protekshon. Pasobra Satanas su plan no pa destruí e mundu, pa destruí e yunan di Dios. I si Dios no puta un protekshon riba nos, Satanas ta bai kaba ku nos. Ta p'esei nos por wak den futuro ku konfiansa. Konfiansa. Si bo tin e gran lus. Bo tin e lus, lusa den bo kurason, lusa den bo mente. Bo ta lesa tur dia, so ami ta fala tur movementu di kosnan ku ta sosodé. No ku mi tin miedu, pero pa mi kontrolá ku e palabra di Dios. Gloria a Dios. Pa bo por mira ora bo ta papia, bo por splika e kosnan bon. Okay? Satanas tabata sa esaki. I e ta ehersé tur su forsa pa okupá e mente di mas tantu hende posibel. I si ta posibel, laga nan duda i desestablesé nan den e bèrdat. Satanas ke desestablesé nos den e bèrdat, ku nos ta den e bèrdat, pero un pia aden, un pia afó. Mi a mira ku esei ta algu ku a pasa den den su tempu di Hermana White. Ta tin un un koi misterioso den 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 New York e tempu ei, anto el a e ta papia di dje ku tabata koi Satanas. Okay? Um, en ook e pa hala atencion di e pueblo di Dios na e kosnan aki. Kiko Satanas ta hasiendo awor aki? E ta bezig ku e kos mas espiritismo mas moderno ku tin foi di tempu ku nos sa di spiritismo ta e artificial intelligence. Hasta hermana White bo por bai buska informashon via artificial intelligence. Un robot Anto e robot tin artificial intelligence. Anto si bo puntra un kos di Hermana White, e ta hala kosnan for di buki di Hermana White i bo ta tende Hermana White su stem. E ta ken ken ta promove e kos aki? General Conference. General Conference. Brother, bo ke kome koi artificial? Bo ke kome arroz artificial? No, no ke kome nada di artificial. Di kon nos ta kome esaki? Artificial. En toch bo ta mira kuantu adventista ta bai. No, no, no mos ke kos ei at all, at all. Poko dia na o nan tabata mus, e homber ta hasi pregunta. Ante e robot E robot ta papia gewoon. Bo ta bisa no. No por ku un robot tin mente pa kontestá tur e kosnan. Ta un un otro poder ta papia den dje. Spiritismo. I spiritismo ta bai dominá mundu promé ku Hesus bini. I el a kuminsá kaba artificial intelligence. Hasta na hospital nan kuminsá usa. Dokternan ta bai artificial pa nan wak unda nan tin ku operá. Ku artificial nan por bisa bo bo kas nobo. Aki un laboratorio ku ta bai traha yu. 30 mil yu pa aña. Tabata wòrdu nase sin mama, sin mama, gewoon artificial den den kosnan, pero e e muchanan no tin mama. Satanás ta hende ke traha, ta buska tur manera ta hende ke traha. Nan ta nan ta bai husa e muchanan ei si. Nan ta bai habusa di e muchanan ei, pasobra e muchanan tin mayornan. Pero tin kos ku tambe mi wòrdu wak, mi koi e koi hopi kos ku ta pasa ku e ta bin kuné, nan traha nan kaba hopi rato den pelikula. Sí, sí, den pelikula. E kos ku mi kòrda un pelikula bieu, ta kòrda Will Smith tabata un pelikula, anto el a Nan ta mustra bo kon nan ta traha un dòbel di dje, pero e dòbel ku nan ta traha no tin kurason, te mende e no tin sintimentu di nada. Te mende makina ku nan ta shen hende den, ta shen monster bo ta. Shen monster, ya. I nan no staba yendo. Te mende, pero ora ku nan basa ku ya kaba, e koi, te mende, ora nan a traha pelikula nan ta pa mustra bo te koi nan ta biaha. Mayoria kosnan den pelikula ta pasando awor aki bon kla. E palu di bida awor e nos ta riba Argenis e palu di bida e obediencia tin e palu bon i malu esun ku bo kome bo ta biba pa semper. Den un pelikula manera Brother ta bisa pa fe años nan tin e kos e diablo tene nechi riba hende sekreto bo no ta nota kaminda ku nos ta mira e morto bibientenan nèt e kiko ku a hasi e morto den no ta muri. Satanás, no? Satan, mira, ki sucio. Kiko Satan? Pero Satanas kier a bira igual na Dios, no? E di, e ke subi mas alto ku Dios. So, e mundu, e ta reklamá e mundu, e di Adam a duna mi e mundu. So, ta p'esei e ke tur kos di Dios e ta imitá. Tin hopi kosnan den pelíkula ta bira realidat. Hermano, mi ta bai mustra bo aworo, por lo menos sera mi ta bai mustra bo aworo. E kos ki bia, bo no ke papia, pero bo tin ku papia. E kos ku nan tin den nos iglesia, prayer, prayer warriors. Guerrero di oracion. Ta di un pelicula el a cuminsa. Mi ta bay mustra awor. Den un pelicula el a cuminsa, Iglesia Adventista a tome over. Mi ta, mi ta laga bo mira awor. So, rumannan kosta, sí, sí, pasobra e ta, e ta sali bunita. Prayer warrior. Sí, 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 anto nos ta tuma over i pober hendenan no sa. Pero Satanás ta usa nos ego, eh? Sí, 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 sí. Bo ta, bo ta poderoso den oracion. Esei ta busca un ego. Ma, ma e lobo bravo nan di he. Ker ku ta e nan orashon tin poder. Nan ta bai, nan ta bula ku aeroplano riba un lugá, wak e lugá, anto nan ta resa pa Dios solushoná e henter e problema di e lugá ei. Na lugar pa bo reza pa bo mes, bo ta bai reza pa henter un stad. Ok, ta nada pa bo reza pa un stad, pero no di e manera ku nan ta hasié. E manera ku nan ta hasié. E manera ku nan ta hasié no ta e forma bíbliko. Bo komprendé? Pasobra e term, e término ei no ta bin for di un fuente puro. Entonces, mi ta bisa bo no semper wak ora un kos nobo bini, wak si bo ta haña den spiritu di profesia, pasobra tur loke nos komo pueblo adventista tin mester, Dios a duna nos. So, si bo buska e no ta ei den Bijbel, e no ta ei, laga mai. Anto e pelikula ta Prayer Room. Bo por bai kas, prayer room. Anto bo ta mira un señora ku tabata resa su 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 su. El a koloká yen orashon den. Ta Satanas me a trae un kos. Anto nos lidernan, nos pastornan, bin kuné den iglesia. Anto ora bo ke papia ke ta pensa ku ta bo ta enemigo di iglesia. War room. Ai si sorry, ma bisa prayer room no war room. War room. Si, si, si. So, hermano, e ta bon pa nos sabi e kos ei. So foi ora un kos nobo drenta no kue mesora. Tuma bo tempu wak unda el a sali. Ai, ai, ai. Satanás. Hermana White no acaba mira. I m'a mira Satanas tabata traha dor di organisacionnan den diferente maneranan. Den organisa esun di nos inclui. Nos tambe tin organisacion. Pero e organisacion tabata pa por tin unidat den e trabou, pa hasi e trabou na òrdu, pa niun hende bai hasi kos riba su mes. Pero dado momento e kos ta asina korumpí ku hendenan ta haña nan obligá pa bai den grupo òf traha riba nan mes. Tin pastornan tin nan programa riba YouTube pasobra nan nan fire nan den konferensia general pasobra nan ta prediká e mensahe di tres aña. Nan fire nan, e pastor a sigui ku su trabou, e ta konvensí, bosnan ta stòp, Dios a habri otro kaminda pa nan. So e no ta ku bo ta bai habri bo mes iglesia, no. Pero e mensahe mester bai. E tabata traha dor di ken? Dor di pastornan ken a rechasá e bèrdat, a wòrdu entregá na impreshonnan falsu pa kere mintira ku mester a wòrdu kondená. Awe nos no ke kondená nada pasobra nos ke ta amigu di tur hende. Asta nos ta hasi iglesia di Hollywood, Iglesia Adventista di Hollywood. Ah, nos tin iglesia di Hollywood. No, mi no yaga ora brother taba pa mi pa mi por splika un ko enkele pa pasa di iglesia mi pa ami ku kos pa pasa awe pa iglesia ser asi mi un brother taba Ta kada bes nan ta pasa. Pero ta bon pa nos paga tino si. Ya nos ta tene nos mes un tiki lanta. Ok. Kos mester kondena, mester kondena. Anto den e church di Hollywood, bo tin, bo ta tin un señora, ta un transgender. El a, el a bai na e misa di Hollywood, e misa adventista di Hollywood, el a bai un bia, anto di el a sinti su mes na kas. Anto el a bolbe bai un bia, anto nan risibié ku masha amor. Kiko Tony awor e ta ansiano den Iglesia Adventista di Hollywood. Hollywood ta e hoofdkantoor di Satanas. Ora e powerhouse di Satanas ta den Hollywood. Anto ta bai lata Adventist Church Hollywood. Mientras nan ta prediká òf resa, algu lo kai na suela, no dor di poder di Spiritu Santu, pero dor di poder di Satanas ku ta supla riba e representantenan aki dor di nan riba e pueblo. So Satanas ta supla riba e representantenan, e lidernan, e gran lidernan, anto via e lidernan e ta bai riba e pueblo. Ta p'esei nos komo pueblo nos tin ku hala un banda. Dado momento nos tin ku hala un banda. Pasobra esnan ku fe di manera ami ki brother ki nos ta paga tino. Un kos a pasa pero kuantu a gulia. Un grupo grandi ta gulia. I ta p'esei tin bia mi ta puntra mi mes ke mi ta bai hasi na iglesia. Pasobra ami ta bai pa wòrdu fortifiká. Ami, ami ku mi famia, nos ta shete hendenan, nos ta studia tur sabat, dies or nos ta kuminsá te 12 or. Nos ta bai den e profesianan, Daniel, Revelashon, diferente estudionan ku mi tin, nos ta bezig ku e famia, pasobra ora Hesus bin mi ke ta ku mi famia eiden. Mi no tene ku mi a verwaarloos mi famia. Hopi di nos ta wòri mas ku iglesia ku nos ta wòri ku nos famia. Nos ta lider pero nos yu ta afó. No por, pasobra Dios a yama mi i e ke pa e lus ku e duna mi, mi ta dun'e over na mi yunan. Awor ke mi yu Clyde a bira grandi fo'i chikitu, mi tabata bai tene esfuersonan, e tabata bai huntu ku mi komo famia. Ta Clyde tabata hasi slide pa mi, e tabata hasi tur kos pa mi. Awe wak e Clyde, e Clyde chikitu e wak e awe. Nos tabata bai Habai, sabat atardi, nos no ta bai Envy. Nos ta bai Habai, mi ta tin mi gitara, nos ta bai kanta pa e hende grandi na Habai. Nan ta nan tabata stima Clyde, Clyde tabata toka su fluit. Ambo, asina mi ta siña mi yunan bai duna e hende grandi nan un man. Laga nan tene e man, e man di hende grandi tenen pa nan sinti, siña respet pa hende grandi. I nan tabata stima Clyde, nan ta hunga ku su kabesa. Anto wak Clyde bira, pero mi ta kontento ku e ta den e trabou. Mi ta siña fo'i dje. Pero de bes en cuando ta siña for di mi mama. Brother dice un cosa importante hoy. E iglesia ta no ta para ketu riba e famia. Anto e koe ta un trampa pa hopi tempu pa ku e iglesia ta siña pa hasi e trabou di Dios. E trabou di Dios ta bon, pero descuida e famia. Anto nos a lubida di sigui e secuencia. Den na na Genesis no, Dios tabata Dios, e famia, trabou, obra misionero bin despues di pica. Anto awendia nos ta traha net contrario. A pesey tin asina tanto divorcio y muchanan ta bai cu iglesia. Hermana White ta bisa Sabat Bon kla, sabat despues di misa e sobra ora famia. I ora m'a lesa ku ei, mi tabata den Buena Vista. M'a disidí, m'a kòrda ku ta tin práktika di koro. Ora misa kaba, mester bai praktiká koro, promé ora bai kas. M'a bisa nan, mi di kos aki ora praktikamente di koro ta den siman mi ta praktika pa bin adora Dios riba sabat. Pero riba dia di Señor mi ta praktika pa mi bin adora Dios riba su dia. M'a bisa nan mi no ta bin mas. E ora mesora b'a bira fanatiko. M'a bisa mi no ta bin mas. Despues m'a bira lider di koro. M'a kambia nos tabata tene koro djaweps anochi. Djaweps anochi nos ta. Hopi tabata rabia ku mi pero mi di si no mi ta hasi. I sabat mi no ta manda mi yu NV pasobra e kosnan ku ta pasa den NV. Pero ora bo tin ku duna bo yu un otro kos. So riba sabat semper nos ta planea. Tin bia nos ta bai ora nos kaba kome Un koi dushi mi kasa ta traha drumi lanta bai laman. Bai kana ba no unda hopi hende. Nos tabata bai um, come na lugar atrobe na Caracas bai weg. Atras di Caracas bai weg. Ja, no, no, tin otro. No, no. No, es un... Awor ki yen kas nan traha e nan a kima tur tur e lugar. No, e ta Yantin. Ah, no, no ta Yantin. Brakopek. E tabata leuk e tempo ei. Ta tin mondi, ta tin e awa. Nos tabata tur sabat nos ta bai un otro kaminda. Timia nos ta bai Habai, nos ta bai kanta. Timia nos taba bai serka rumannan, iglesia grandi ku no por bin misa, nos tabata bai kanta ku serka nan. Asina mi tabata okupá mi yunan riba sabat despues misa. Sí, ta un famia. Sí, habri sabat huntu. Pero ta pesey ta bisa mitad di dia ta pa misa, tur famia huntu, atardi ta pa abo ku bo famia. Bo kas. Bo kas. Ja, ja. Sí, mitad di hende ku nan so. Pero mitad di hende ku ta bisa ku nos na kas. Brother, brother, diferente, diferente tabata bin. Diferente tabata pasa ku nos na kas. No tabata sinti na mesa, soma semper nos tabata na gusta. E otro ta kasa ave kaba, pero Mi ta tin hende grandi, m'a kumpra un bus, anto hende grandi ku no por bin misa, mi tabata bai buska nan ku mi vèn. Asina mi ta bai famia Koster, famia diferente hende. Misa kaba, mi ta hiba mi yunan, mi famia kas, despues mi ta hiba e rumannan na nan kas. Anto sabat ta tardi nos ta bai. Semper mi tabata bezig, bo tin ku train bo yu kon pa celebra sabat. Ta p'esei ora hermano a bisa poko dia ku e ta stop di traha ku e kome riba sabat. Hermana, hermana Sotos. I hermano ta tin rason, pasobra mi rumannan, mi ta bisa bo, tin dos kos ku bo por hasi riba sabat, dos kos so. Uno, e mester ta trabou di misericordia, Jesus a cura hende malu riba sabat, of e mester ta un necesidad. Jesus a bisa, si bo bestia cai den pos, bo ta bai saké riba sabat. Ta e dos cosnan, misericordia, necesidad. Tur loke no ta necesidad of misericordia no ta pa sabat. Esei mas studia bon kla i korda bon, ta asina e ta. Tur kos hasi den siman. Hermana White ta bisa tur loke nos por hasi den siman mester wòrdu hasi den siman. I riba sabat un bo bai wak un persona na kas, bo a bin haña malu, hopi malu, E no a come, bo, bo tin cu cushina, bo ta bay wak cas prome si bo tin pa cushina pe. Pero si bo no tin e ora ei, ta problema pa bo por bay un supermarket, bay cu ta cu e necesidad. Ayudo. Despues, despues tambe cu laga bisa cu hende ta malu, ba yega cu algo hende ta hopi malu mes, bo tin cu cumpra un remedi pa yude. Bo tin cu, bo tin cu bay haci. Sabi pa bo ta bon, ta basi bon. Si. No, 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 no. No. Ta pensé, eh, m'a bisa ku mi ta bai papia riba kos e hermana tin rason pa keda para riba sabat pa prepara kuminda no tin mester. No tin mester. Si of foi dia biernes bo ta prepar'é, lag'é anto ya. No, mi tata tabata, riba sabat, mi tata tabata hasi nada no. Tou riba sabat ba su kom. E ta bisa bo no, na de sabat gaan we praten. Despues di sabat nos ta bai papia. E ta bisa nada mas. Ba hasi koi vervelend riba sabat, e ta bisa bo. Despues di sabat no, mi tata ta tin panaderia, tin ku bai traha den panaderia, bo ta sinta wak ki ora e ta bai yama bo. Bo ta bezig, bo ta traha, baña, bin ke kas, bo ta sinta. Antes drie keer ta tende Freddy. Ba kere la lubida, no a lubida. Tin bia ta papia ku bo si. Papia ku bo, mi ta speta bo. Niet meer op de Sabbat. So nos a train den e kos ei. So bo tin ku train bo yu tambe den selebramentu di Sabat. Pero hasi leuk pa nan tambe. Nan mester kòrda semper tabata leuk riba Sabat. Mi mama tabata kla kos, nos tabata kome, nos tabata bai keiru, nos tabata bai hasi sierto aktividat, nos tabatin yen spelletjes di kosnan spiritual. Anto nos ta hunga spelletjes ku otro, anto òf nos ta invitá famia bini ku nan yunan, nos ta pasa sabat ku nan. Tur sorto kosnan bo por plania pa pasa riba sabat. Holanda ta un tiki vervelend pasobra sabat ta kaba masha lat. Djabièrnè anochi sabat ta kuminsá dies or. Anto e ta sera 11 or. Ora bo tin ku tene muchanan bezig, pasobra ta sabat ainda. Loke mi tabata hasi, nos tabata versamel natuurfilmen, kosnan di naturalesa. So ora seis or pasa, siete or nai, nos ta ante muchanan nan ta wak televishon, anto nos tabata buta Na tende nos tin e natuurfilm masha bunita koe di naturalesa, mira kon Dios a traha naturalesa, kon e bestianan ta biba, etcetera. So planea un kos, e spiritu mes ta yuda bo duna bo idea. So esei ta e problema awendia, nos ta pensa riba koe. Brother, Herman, mi tin un pregunta. Nos por kenta kuminda riba Sabat? Sigur no. Hende ta bisa no por kushiná riba sabat. No ta kushiná. Ya, pero den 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 desierto Dios a bisa nan pa nan no bai sema kandela. Si pa pega kandela nan mester bai buska palu. Anto dor di kore bo ta lubida ku ta sabat. So Dios a prohibí tur e kosnan pa hende nan keda trankilo den nan lugá. Pero na kas mi mama ta kushiná djabièrnè tardi. Tur kos ta kla. Anto ora nos bin for e misa ta djis kente kla pa kome. So no ta e e pegamento di kandela ta e problema. Tur loke ta nos por evita pa kibra sabat, nos mester evita. Pero pa bo kenta un kuminda, bo no ta kibra sabat. Ta pa bo come. Pasobra bo por come e cuminda for e frigider. Si, si. Si. Pasobra bo ta kibra e sabat. Dios tabata haciendo pa spierta nan, pa nan respeta e sabat. Anto bo ta bay haci cosnan, pero cos bon. Kosnan di misericordia, kosnan di necesidad. Mi bisiña tin un problema cu su auto, el a pidi mi si mi por yuda pusha, bo ta pusha. Ta pusha pa su auto start, ta obra di misericordia, no e ta pica. So, si. Ok, so, um, Sí. Miéntras nan ta prediká, resa òf deliberá, algun ku ta konfesá di ta atventista, ya manera bai ta bisa, esnan ku ta konfesá di ta atventista, nan ku a rechasá e bèrdat presente ta usa mesmerismo. Esei ta mesmerismo? Hipnotismo. Awor ta mas kla, artificial intelligence. Mas fácil atrobe. E mesmerismo hermana White ta bisa e ta bai sosode den nos iglesia. Ya nos lidernan di konferensha ta promove artificial intelligence pa bo por puntra informashon na hermana White. Mesmerismo. No sa explica pa haña entrada y e hendenan lo regociha den e influencia keriendo cu ta Spiritu Santo. Ta Spiritu Santo ta papia. Algun di nan cu a haci uso di dje tabata asina profundo den skuridat. i mentira di Satanas ku nan tabata kere ku ta poder di Dios. Ya, hermano, nos tin hopi spiertament. Nan a baha Dios te na nan nivel. No ta hasi manera Dios a bira hende. Nos ta trata Dios manera un hende, pa kambia kos manera nos ke. Mi ta eens ke saya, ami ta mira asina, ta p'esei mi ta hasi asina. Manera Dios ta hende. Nan a baha Dios te na nivel i a balota su pador, su poder komo algu di nada. Ma mi, mi a mira ku siñal milagernan misterioso i reformashonnan falsu lo krese i plama. So kiko lo plama? Siñal i milagernan i reformashonnan falsu. E reformashon ku a wòrdu mustrá na mi no tabata reformashon for di erornan na bèrdat, pero bèrdat bai na eror. Bueno, nos tin e bon kla. Nos tin e bon kla. Mi a mira ku Dios tin yunan onesto meimei di atventistanan nominá. Dios su oa no ta será. E ta riba esnan serio. I mi ke pa Dios su wowo ta riba mi. Anto ora bo sa ku Dios su wowo ta riba bo, e ta yuda bo pa bo no hasi kosnan ku no ta korekto. Si bo tin kostumber di gaña, no pidi Dios, Señor, yuda mi pa mi gaña. Pasobra e por yuda bo. Pasobra nos kurason ta kiko? Engañoso. Pero kiko Dios ta haci? Dios ta laga lus drenta bo pa bo siña haci cosnan corecto. Anto ora bo haci cos corecto, bo no tin mester di gaña. E ora bo ta scapa di gañamento. Siña haci cosnan corectamente. Asina e ta cu tur pica. Pasobra nos aki, nos ta hende peligroso. Hermano, ta Dios, Dios ta laga nos sinta akinan como famia ku ta stima otro. Pero den mundo, ah. Sí, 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 compra. Tata di mentira. Pero nos mester comprende cos bon. No pidi Dios kosnan ku por yuda. Si bo pidi Dios, Señor, mi tin pasenshi, yuda mi pa mi tin pasenshi, Señor, yuda mi. Ta kon, kon Dios ta bai yuda bo? E ta manda hende fastioso riba bo kaminda pa bo siña pasenshi. Hombre, hombre ki ta kanta hende, hombre, ai, pasenshi. E único manera ku bo siña pasenshi. Sí, sí. Sí, nos tin ku siña pasenshi ku nos kasá tambe. Ta pasenshi. Tin pasenshi ku nos mes. Sí, ku nos mes. Den kas tambe mester tin pasenshi. Bo yunan siña nan for chikitu. Niun hende ta mishi ku otro. Mi yunan ta bisa, no habri mas dal bo ruman. Pasobra mi ora mi mata kai riba bo. Si tin un kos bis'é bo no gusta, Bis'é pa hasi mas, ta kla. Nos ta sigui bai manera nada sosodé. Pero no bèk, homber. No. Nunka no permití e kos ei. Ta asina nos tin ku siña. Ok? Satanas sa esaki e i promé ku e gritu duru di e terser angel, ta esun di Revelacion dios ocho, wòrdu duná, E lo lanta un eksitashon den e kuerpo religioso aki ku esnan ku a rechasá e bèrdat. Bo bo ta ripará ku hende ku no tin e bèrdat semper ta ta di un tiki eksitá. Pasobra bo tin ku bo tin ku mustra bo ta bo ta bo ta bon kristian. Rumannan, rumannan, laga nos ai ai bo ta mira nan dilanti pulpito, ai rumannan, nan mester hasi. Tin mester, bo bo por papia gewoon, papia gewoon trankilo. Nada di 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 eksitashon. Pero mas nan ta eksitá, mas nan ta gaña nan mes. Oke, bo mester ta un tiki. So, mi, mi ta trese mi estudio, mi ta hasi un, pero un manera semper ku hende no mester mira ku ta ami. Aki kos ta bin. E palabra ku Hesus. I no ta ami ta esun importante. Ok? I hopi bia ku nan ta kere ku ta Dios ta ku nan. E kos ta mas peligroso ku bo kere ku Dios ta ku bo. Sí, yo, m'a resa, m'a resa, i anto Dios a mustra mi den un vision. Dios sa ki ki tur sorti di manera nos ta purba pa hustifiká loke nos ta kere. Pero bin ku e palabra. Bin ku e palabra e ora nos ta nos ta ke kere bo. Ok? Pero e lus lo lombra i tur ku ta honesto lo bandoná e iglesianan kaí i join huntu ku e remanentenan. So Dios ta bai saka nan fo'i Babilon. I hopi hende, danki Dios, wowo ta habri ku loke ta sosodé aworakí ta koi demonio. Nan ta bisa bon kla koi ku ta koi satániko. I fo'i ora nan ta mira, kaminda ta habri pa nan skohe e lus. I laga nos ta un, laga nos ta un ehèmpel pa nan. Asina ku nos ta yega na e fin, m'a bisa kaba un, mi ta bai mustra algu di e asuntu di. Brother Clyde. Tabata lo siguiente. Nos a bai iglesia we, na Gerasil. No tabata tin un, tabata tin ordenashon di Dios, dos ansiano, pero hende muhé. Anto, mane e koi mi tin, mi tin, mi tin mi pensamentu riba e koi. Mi tin basta problema ku e koi. Basta problema. So e koi, nunka mi no mira Bijbel ta papia di dje. No. Bo comprende mi brother? Anto, kiko ta sosode ku mi ta kòrda temporada ku mi tabata ansiano, no? Um, bo ta mi ánimo di kami. Un ansiano ta hende hòmber so. Despues di momento mi ta kòrda mi mi skohe un ansiano hende muhé nan orde, pero koe ta problema ta den Mi ta papia ku e brother discusion tantu mundialmente tin pastora ku no ta eens ku e kos, ku no ta para den. Anto, na Kòrsou tambe mesun kos. Anto, ora nos a sali pafó, mi ta kòrda ta tin un bròder ku ta ansiano di iglesia di mes, nos ta papia toki ku e ta bini nos trae pa tene nos. Anto e di ku nos, no, pero Dios tur kos ta bai durante temporada di generashon. Kòrda ku Dios a yama hermana White tambe. Pero Dios a yama hermana White pa ta ansiano. Dios a yama hermana White pa ta profeta. Bo ke men, bo mira kon e kos ta wòrdu Sí, sí, sí. Anto, E konai nan ta usa. E konai nan ta kofelo. Ke men di, e kos a bira manera Ami ke men di, me koi nunka mas men ke koi ke men temporada ku mi ta ansiano di iglesia no ke men di di baña bo no ta hende moe ta prediká mes. Pero e ordenashon ei e no ta bíbliko. Anto tin hopi pastor na Kòrsou ku no ta eens kuné, tin ta eens kuné. Anto mi ta kòrda awe, pasobra nos ta bai studia ku ei pa bin trese. Anto un bròder a bisa no, e kòrti ku bon pa nos. Mi tambe tin mi punto di dje kòrti pasobra Beibel no papia di dje, pero laga nos studi'é, nos por deliberá riba dje. Pasobra ta bon pa bo studi'é, bin ke prueba mustra nan ku e kòrti Beibel no papia di dje. Dios a duna su órden. Hopi pa fiel. E cosa a trece hopi problema den conferencia general, pero ke ta sosode tin cierto partinan ta haci. Cierto. Te ora ki dado momento ta bo como miembro tin cu haci bo decision. Correcto. Pasobra bo no por stop nan. No, bo no stop nan. No por stop Pakiko nan. nan ordena nan tur? Ta tin ansiano? Ta tin ansiano. Ta tin ansiano. Ami no mi por bisa hermano. Pa nos si ta echt poderoso. Dos siman pasá nos nos tabata nos bai picnic. Nos tabata sombra hopi di nos rumannan en berdad ta adaptá na kosnan mundano sin ku boso a sa. Mi a pone un diskushon ku un ruman pasobra e ta bisa ku Dios a permití e mi hòmbernan di diferente hende muhé pa evitá ku e yunan ta keda sin tata. Dios a permití nan, antombra el a duna regla riba dje, mi di kuné apsolutamente ku no bo tin ku mustra. Pasobra Dios a permití nan ta kome. Anto ta permití, bo ta permití bo kasá buska dos mas tres den kas huntu ku bo, bo ta permitié to? Anto nan ta adaptá nan mes na e sistema, anto nan ta bai for dje kompletamente. E e ta kere 100% ku ta asina ta. No, Dios, Dios a, Dios no a permití nan, Dios a atvertí nan pa no hasi e kos ei, pasobra nan ta karga konsekuensia. Anto, ora ku nan no tabata ke nan hasié tòg, Dios ta la tra laga boso te sei boke. Sí, ese no Pero permití. consecuencia también No, Sí, no quiero duna tu stem, no No. diga tanto, mi ta hace. Nunca. Nunca. P'esei el a bisa ku fe principio e homber di un muhe. Sí. Bo tin ku wak, bo tin ku wak loke Dios a kria den principio. Sí, p'esei no Dios bis'é. ta keda na loke el a krea. Ta mami di kuné, kiko ta lokual ku yo por pèrdè, kiko ta lokual ku nan pèrdè. Reto kos den menos un mundo. Un mujer la keda ku ñaña dos mundo. Pero, pero bo ta mira cuanto problema sosode den, den Bijbel, hendenan ku hasta Abraham ku a bai a haña yu ku, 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 Ku mamu hende, tur tabata tin ku problema. e señora Esei tur. Ismael, ta yen problema. Sí. Yen problema, tur caminda yen problema den Bijbel nos tin ehempel. Pero Salomon tambe yega na conclusion. Stima Dios, pero su mandamentunan. Sí. El a bisa lo bo no adulterá. Pero hende, hende ku ke hasi algu semper ta buska algu Pretexto. pa, pa, pa sostené nan punto, pero ku e ta klop. E ta klop, pero si bo ke hasi bo ku hasi, no hende por forsa bo. Ta bo me. Dios a bisa, e ta cambia. No, e ta cambia. Na final, e ta e ta e ta cuenta. E ta cuenta. Bon, mi ta. Kosnan ta pa ferma, pero Kiko Ta e, e guerrero di oracion. Tur loke mi ta mustra akinan, mi rumannan, ta loke mi a saca for di internet. Simply put, a prayer warrior is an advocate who feels themselves called E ta sinti su mes yama. Dios a yam'é. Ta hende ku a sinti ku. Nan mes a yama nan mes. They called themselves to the ministry of reconciliation between God and man. Ta ken ta e úniko ku por rekonsiliá nos ku Dios? Pero e prayer warrior ta sinti nan mes dje poderoso ei. The prayer warrior's heart is one after God's own heart. Foi unda mi lesa ku e mi sa ku Bijbel ta bisa ku David Tabata un hòmber segun e kurason. Pero niun otro mi lesa. Pero nan ta ku e tekst di Bijbel, mi ke den den den. Anto nos ta tuma over. Selfless with the inability to look at situations, e abilidat pa wak situashonnan from a place beyond them and truly seek after God's will in them. Nada no ta kla porque Dios su voluntad den nan. Ora bo ta mira bo mes como Dios tambe. E poder, e poder di oracion ta haci cu Dios. Prayer warrior is a term used by many evangelicals. Einan ta su fuente, e evangelicals. And other Christians to refer to anyone who is committed to praying for others. Tur hende nos, nos ta sinti nos mes i nos tin e commitment pa resa pa otro. Bijbel ta bisa nos. So esei ta un kos ku mi tin ku bai bira prayer warrior, guerrero di oracion. Pasobra mi, mi, mi konosé rumannan seti ku ta sinti nan mes masha. Sí, ora tin problema ta nan nan ta yama pa bin resa. Ma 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 e guerrero na e kin tin problema. Pero e ta nan problema, es un ibo. Nan ta resa pa esun ibo. Esun di nan. Esa hende no sa si falta mena, no? Wat tur e kosnan ki ta for di. Sí, e seftamente ta kuminsá kaba. Pasobra tur e kosnan ku ta sosodé ta pa wak esun ku ta para firme i esun ku ta bai ku e bientu. Anto e bientu ta supla bai pasobra ya bo ta sefta. What is a good code for prayer warriors? Tur ta internet masaki. As prayer warriors, we must remember that no matter how hopeless a situation may appear to us, God gives us power in prayer to do something about it. So in ta just hasi e, we can do something about it. So Dios ta duna nos e poder den oracion cu nos por haci. Bo ta mira con nos ta cu e con aki kei bo ta mira. Un tekst. Un tekst, brother. Tiene que te bisa. Proverbionan 28, 9. Ta bisa, Esun ku hasi su mes surdu pa no skucha lei, hasta su orashon ta un abominashon. Abominashon. Abominashon e koida. No, no ta ora ke lei di Dios e tòg. Proverbionan 28, 9. What are the difference between intercessors and prayer warriors? E diferencia entre intercedornan y guerreronan di oracion. Mi, mi ta kere pa Dios so ta intercede pa nos secretario. Y no hende mas. Intercessor's prayer is fulfilling the need of praying for other people. Ja. Nos, nos ta reza pa otro. Pero nos no ta intercede pa otro. Nos ta reza pa otro. While prayer warriors engage in a spiritual battle against Satan. Oh, hende, hende no tin coraje. Spiritual battle against Satan. Hende no tin coraje. Pero Satanas no ta hasi nan nada, pasobra Satanas ta kontentu. Sí, sí. So, ma asina ku. What is an other name for prayer warrior? Intercessor. Satanas ta tuma loke Hesus ta hasi, ta buta den su reino pa hende hasi. Ja. So, dis, dis un par di kos m'a mustra, bo por wak na kas busk'e, hasta e, e film, uh, room, uh, War room. War room. Bo por wak e. Bo ta mira. So, semper rumannan buska, buska, no tuma kos zomaar. Den tempunan aki, no tuma nada zomaar. Pasobra tur kos nobo ku nan ta bin den iglesia, nan ta tuma for di iglesianan pafó. Ta manera nos mes no tin nada mas. Nada, nada. Morto, morto, morto. Nos ta bai kopia for di pafó trese paden. Anto nos ke, nos ta, nos ta kombertí el'e. Mi brother lo niga un puesto sin e guerrero di oracion. Mi brother lo ninga e mi brother es un guerrero. Brother te lo ninga. Sí, pasobra tin un cierto ku tin Elena White, quizás na un eta. Na ta nombra. Escuché den un predicashi, pero mi no ta, mi ta bai, mi bai en mi soño. E ta bisa, Elena White ta bisa, den e tempo ku no ta bon pa ta, um, kon ta bisa, um, bo ta participá den, bo ta, bo ta um, anciano, bo ta kiko, bo ta kiko, pero no ta bon pa e tempo aki. Ta bon pa bo, pa bo, pa bo, um, kon ta bisa? La iglesia ta hasi su kos, pero sòru pa bo partisipá. Pasobra Ellen White ta bisa, God will wipe away the whole Adventist system. God will wipe it away. Pasobra e ta putri completamente. Puesto. Wada, wada, wada. Puesto. Tuma puesto den iglesia den e tempo aki. No, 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 no. No, No, bisa. Bo no por, bo ta bai en problema. Bo ta bai clash ku nan. Tuma puesto, wala. Pero bo tin ku bai manera nan ke. Sí, na manera nan ke, verdad. Manera nan ke bo tin ku bai. Hallo, hallo. Mi ta imaginá mi ku dor ku kosnan ta kanando robes, anto tiki tiki nos ta bezig ta apostatando. Bo ta bo ta bai haña bo den sierto posishon ku bo tin ku bai hasi kosnan ku bo no ke hasi òf ku no ta konforme Dios su boluntat. Sí, sí. Esei ta mi bataya den hunta ku e grupo ku mi ta sinta. Mi ta bai tira ku nan. Nan no ke tende nada ku hende manual, nan no ke prediká. Te men nada dje kosnan no ke tende ki mi bai guera ku un tecla pais. Ja, oké. Tende, personalmente, personalmente, mi ta konvensé hende. Pero den iglesia, mi no mi no ke diskutimentu ku yen kos den misa, dat no tin pa respet pa Dios mi ta hasi den iglesia. Pasobra Hesus nunka hasi esei. Pero personalmente mi topa ku nan, ora si mi ta papia. Ok, mi tin algu laga bròder bisa. Ba, un teksto ta bisa, bisa mi posishon. Hesus di, hasi tur loke nan bisa boso, pero no hasi nunka bon. Donde e fariseo? Mi ku e ta konta awor, ki mi posishon ta konta? Wak, ami a traha lider diferente di algin, ansiano di iglesia, lider misionero, diákono, predikador. Ma e hopi atake di mi. Esaki mi, esaki mi, esaki mi. Pero dado momento m'a bisa awor aki, mi no ta tuma puesto den iglesia. Dikon? Pasobra ami ta un hòmber misionero, mi ta un hòmber di pafó. Anto e koi ta stroba mi. Dios no a yama nos pa bin sinta den No. iglesia. Anto mi ta un hòmber di sèl, mi ta un hòmber di koi. Awor, kiko ta mi posishon pa iglesia? Ora bo mi ta papia pa ami. Awor mi Loke mi ta bisa asina di semper, mi a bisa un tiki den mi splikashon. Kapitan dje iglesia ki no ta Ted Wilson, Hesus. No bida e koi. Por parse ke iglesia ki ta bai kai, pero e no ta kai. Kon ami ta deal ku e situashon awor? Pasobra tin hopi kos ta pasa ku mi bens kuné. Oye mi? Pero ami no ta keda si bai iglesia pe kuné. Mi posishon ta ku mi a bisa Dia Dios sera iglesia, dia mas bai bai iglesia, pasobra Spirit profesia ta bisa ku tur iglesia ta wòrdu será. Un bèn, tur hende tin ku bai sèl, kas. Anto kiko ta pasa? Wak, Mi posishon ta ku mi ta keda hasi bai mi iglesia. Ha? Duna mi Dios konfiansa pasobra si nan kohe nan si nan kohe e sèn bai bai pa Roma ta nan kuenta ku Dios. Dios ta usa nan. Ami si ta hasi e loke Dios ta manda mi hasi konforme su palabra. Esei mi bisa semper, nos mester keda mantené nos mes na Dios su palabra. Awor, anto bo a bisa asina aki, mi forma di traha semper ta sèl di gana alma pa Cristo. Mi ta bai mi iglesia, mi Dios lo bende. Keda traha awor den sèl di mi iglesia normal. Pasobra mi si ta bon ku pastor Ronnie gana alma pa Cristo ta koba sèl. Wow. Ami no ta diskutí, awe mi tabata bisa Ronnie, No ta discuti cu hende over Bai ta perdemento tempo. Anto, wada mi rato, mi ta wet. Iglesia, ki ta pasa? Hopi bia, nos mester ta masha cauteloso. Nos mester wak e con nan si. So tin cosnan cu ta pasa cu no ta conforme Dios su voluntad. Mescos cu loke a sosode awe. Mi ta ensa tolke fo'i, pasobra Bijbel no ta aproba e cos. Pero mi ta bela cu e manzana. Hasi loke Hesus ke pa mi hasi. Pasobra dikon? Ki ta pasa? Hopi bia enemigu ke laga nos ta bezig ku loke nan ta hasi. Anto e kos mes ku nos tin ku hasi nos ta gana nan pa Kristu nos hasi. Einan e trampa ta sinta. Anto e ora bo tin ku kita bo mes for di e koi, hasi e trabou ku tin ku wòrdu hasi pa Hesus. Ta p'esei e pastornan ku nan a wipe out nan faith, esei ta tambe ta otro parti, nan a wipe nan out for di Oficina. Oficina, porque nan hasi, nan keda prediká. Wak, mi ruman, dikon mi ta tuma puesto? Pasobra ora mi ta den sèl, bo por bin den sèl mi bisa mi kiko mi tin ku papia. Pasobra mi ta papia loke Hesus bisa mi. Nos tin ehèmpel di Hesus. Hesus nunka Nunka a teka e fariseonan ku e lidernan. Ta nan tabata bin busk'el. Pero el a laga nan hasi nan kosnan, laga so laga nan hasi nan kosnan, bo no por stroba nan, pero sòru pa abo ku bo Hesus. Ami ku ami ku Hesus. Mi kaminda nan, kaminda nan bin ku kos trae nan mi trese klarifikashon. Mi sa e e diesmo di Dios ta pa trahadó. I tin hopi trahadónan ku mester sosten pa hasi e trabou di Dios. Mi no ta bai duna pastornan ku ta sinta den ofisina henter siman solamente sa pa bin prediká. Anto bin stroba mi tambe pa mi hasi mi trabou manera mester ta, pero tin otro ku ta hasiel, ta plama e mensahe, nan mester di sosten, bo ta duna e diesmo einanan. Osea, bo sa ku hermana White tabata warda su diesmo pa un grupo den su tempu ku nan tabata rechasá, pero nan tabata e trabou di Dios, e tabata duna nan e diesmo. Pasobra ta e trahador di e trabou di Dios, ta nan mester di E diesmo pasobra nan no tin entrada. Wak, manera mi a bisa poko dia ei, e siman pasá, den e buki di Eventos de los Últimos Días, un hermano a bisa fin diesocho kuarenta i piko den su tempu i a kaba dja na una konferensia por un dia. Sí, a kuminsá kai den awo, den awo. No tin nada straño. Antes nan kai mal i e ora el a muri. Pero e tabata na bida, e tabata, e tabata spierta nan, pero ora el a muri. Fue un gran. So nos no ta kontra iglesia, pero nos no por stop e desaroyo awor den iglesia. I si bo bai, bo ta haña bo un clash ku nan, anto esei tampoko no ta bon. No ta saludabel. No ta saludabel. No ta saludabel. Ya. Ah, no, mi quiero decir una cosa, no participar. Lo que me da mi novia na iglesia, não está premia. Ah, mas anciano, de anciano, vamos premiar anciano não. Você senta na iglesia, ah não, ele gusta, não, é ego. Ah, vai premiar mi honra, riba sábado, riba sábado. É quando assim, não se do meio da missa, não, o prêmio da vinha arriba. Ou que o prêmio premiar, tá, mas o prêmio do Jesus está premia. Anto ti ponemos den yago constantemente. Anto nos gusta, nos ama, oh no. Bo ta bai dilanti, bai kopo premio. Bo sa e e cosa e bo bo ego bo tin ku pidi Dios cuidado pasobra mi a corda na iglesia Buena Vista mi ta ta ma ten un predikashi i mi predikashi tabata diferente for di loke e ancianonan di iglesia. Pasobra mi tabata studia kosnan. Si mi tabata spierta, mi ta mira cierto cosnan, bo ta traha un predicatie pa por spierta iglesia. Awor, m'a predica un djasabra, tur hende tabata bisa ku e predicatie ta bon, pero e lidernan bai cerca pastor, pastor Panofia, bisa ku mi a mi a insulta e lidernan den mi predicatie. Anto sabat atardi, Panofia kabesa ka mi, bisa mi ku esei ta e keo el a mi di, ha? Di pastor bo sa no, mi ta papia, pero aki mi ta mi predicatie. Bai lese, bo por bai kuné. No, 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 mi mi di bo por bai kuné lese si bo haña algu den dje, pasobra ta loke ma pap, loke ma papia ta loke mi tin aki. E tipo a ok, pero tende, mi ta invitá bo mañana anochi nos tin un reunion. Mi ta invitá bo pa bo mes bin defendé bo kaso. Djadumingu anochi mi a bai misa, mi tabata sinta ora nan kuminsá pastor a yama mi. Ta manera ku tur hende a spanta pasobra pastor no a bisa nan. Ku e ta yama bro. Sea komo la nan. Awor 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 ta disita. Bon meneer, anto mi a bai dilanti anto bo mester bo mester ta kalma pidi Dios pasobra fo'i kas mi a resa. Mi a bisa e rumannan bo sa tal tal kos mi a tende el a duel mi masha nunka mi ta tin plan pa insulta bos. Pero ainda mi no sa kiko ta e kosnan ku mi a bisa. So ta p'esei mi ta spera ruman por bisa mi awor e kos ku mi a bisa, anto mi ke pidi despensa. So mi ta duna e rumannan oportunidat bisa mi. Wea mana, brother, dikon, dikon brother a bisa tal tal kos? Ma ku mi tas, ma ma ku e kosnan, e di hermana, Akinan ta un sita di Hermana White. In ta ma bis'é, ma les'é. Sinta, sinta atrobe. Un otro, otro, bin ku otro pregunta, mes ora ma mustr'é, di rumannan, tur kos ku mi a papia ta loke mi a studia ku Dios a manda mi sa. E ora, ora nan mi a tende ki promé ansiano a lanta no, boy, boy, boy. E homber a rabia no. Binte den mi cara cu su dedo den mi cara. Bo ta insulta mi. E cosa ki ki ku capa. Hermano, asina ma para. Ma para el a caba el a rasha el a. Ora el a bai sinta, e di brother, A bisa palabranan pisá. Mi bisa nada mas. Pastor di e di rumannan, te ainda mi ta warda riba e kosnan ku Brother Wallace mi te ainda mi por tende nada. Pastor ta bisa. Sí, sí. Pasobra no por a trese nada. Pastor bisa, brother, bo por bai. Anto, e otro siman djadumingu, ora misa kaba, e prome ansiano a bin serka mi, El a yama mi pa fo'i di brother, mi ke pidi despensa. Ma, ma, ma papia malu. El a kaba papia, mi di ruman tene un kos aki. Laga mi bisa bo. Si nos tin ku bai riba moketa, ami ta kla p'e. Pero pa motibu di Dios mi ta respetá bo. Mi di ku bo mant'é den mi kara, mi ta gradisí Dios ku Dios a tene mi. Pasobra mi ta respetá. Abo ta lider i mi ta mi ta haña jammer ku abo komo lider ku tin ku guia mi ta tratá mi asina. Tene ki mas haña no, mas duna riba su dònder. Pero si mi no a para ketu, lo mi tin palabra pa mi dale. Pero ma ma komportá mi kalm, trankil, ma por a por a bis'é di brother bo tin rason. Ami ku ne a keda bon amigu te awe. Brother sa mi a ripará ku hopi den hopi bia den mensahe Nos gusta papia di hende morto, Pablo, Pedro, su nan ta dead men. Sí, sí. Pero nan a pasa den mesun experiencia. Pero nan tabata reprende. Den nan tempo nan tabata reprende. Sí, sí, sí. Anto awor aki, nan ke pa nos para den riba toren di vigilá, manera e titulo di mensahe. Pero ora bo, ora bo mira e kosnan ku Dios na bo vishon, bo ta kuminsá. Spièrta. Spièrta. Nan ke bati bo. Nan no ke pa bo papia. Ta mesun ku pasa ku nos. Ta pasa. Nos ta gusta papia riba Deadman, pero ora ku e kosnan ta den nos tempu, tur bo mester sera. Pero bo kòrda ku Pablo a reprende Pedro? Tambe, tur. El a reprende Pedro serio. Sí, klaro. Pero nan sigui traha ku otro. Sí. Otro manera pasobra bèrdat nos wòrdu prediká. No, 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 ma esta manera iglesia ta bon bon, nada no ta falta iglesia, no papia di iglesia. Juist, no ke papia nada di iglesia. Nada di iglesia. Pero den tempu ora bo lesa Bijbel, tur e patriarkanan, Dios tabata spièrta su pueblo. Esun ku a sufri hopi no ta Jeremias. Di otro manera pa bisa no, m'a traha hopi aña, pasobra mi ta foi seis aña, mi tata bira adventista. So m'a traha di na Holanda tambe mi tabata ansiano di iglesia antiyano na Holanda na Kruiswijk na Rotterdam. I ta tin un un sabat nos a kaba ku un un serie un serie evangelístiko anto e sabat no tin boutismo e siguiente sabat nos a invita hendenan batisá pa nos tin un programa ku nan atardi. Anto mientras mi ta den iglesia ta sinta ku un par di hende, nos ta papia pa regla kos, ta tin un bringamentu formal entre dos Ansiano. No, dos hermana. Un bringamentu formal, anto mi ta den un sala patras di iglesia, mi sa, mi sa ki ta pasa ku. Awor nan ta kore buska Brother Valentin, Brother Valentin, nan habri porta, Brother Valentin, nan ta buska bo, tin bringamentu. Sí, yo, ora ma bin, ora ma, ma, ma bin den sala, ma mira polis den sala. Sí, sí, ma mira hende riba kaya paso ma hende ta pasa ku auto wak, wak, bringamentu, dal ku otro. Anto riba kaya dos chofer tambe kuminsá Sí, sí, hombre, e kos, e kos tabata horrible. Anto, abo, abo tur hende ta wak kiko abo ta hasi. Ma e tempo ei no, kana bo ta kana pidi Dios, yuda mi, ta, ta ki mi tin ku hasi. Anto ora kos a bira kalmo, m'a yama iglesia bin paden. M'a bisa ruman, mi tin mester di bisa kiko a pasa nos tur a mira. So mi ta bisa nada. Mi ke pidi un kos. Nos ta stop e programa di awe tardi. Mi ke pidi tur hende bai kas en no bai sinta papia riba e kos, bai resa riba e asuntu pasobra E malu ku nos a hasi awe ta Dios so por trece. E mal representashon ku nos ta duna ta Dios so por trece. Mi por papia hasi yen ko, mi por trece. So mi rumannan, laga nos bai kas, laga nos bai resa riba e asuntu aki i nos no ta papia mas riba dje. Asina ku otro siman djasabra e dos hermanonan a bishita mi ku brother. Nos ke papia dilanti iglesia, nos ke ofresé nos diskulpa. I naturalmente, i nan tur dos a bini den misa, nan para dilanti misa yora, nan pidi dispensa ku maltratamentu nan a hasi. Esei tabata masha bon, masha bon. Nan hasi nan kos, nos sigui prediká si gewoon no papia nada mas te awe mi papia nada mas. So tin bia no bo tin ku laga kos den man di Dios. No laga bo ego gusta ta mi ta lider. Bon por handle e. Bon por handle e. Laga e bai numa anto Dios mes ta atende kuné. I Dios a atende bon kuné pasobra te ainda iglesia ta ei. So ora ta asina nos tin ku siña. E ta yuda bo. Mi por duna otro un otro experiencia ku un hermano m'a tende ku e ta e ta mos ku un brother di misa. Anto ora m'a tende kos, anto m'a bel e hermano na su trabou, i di hermano ora misa kaba, ora bo sali for trabou bo por pasa serka mi un ratu. El a bin serka mi, m'a den sinku anai. Anto m'a sinta kuné den sala, mi di hermano bo sa m'a tende algu. I mi ke papia personalmente ku bo pa mi sa ku si bèrdat si òf no. Ta bèrdat ku tal tal bròder ku tin su kasá e ta bin seka bo i bosnan ta nos ta ketu. Di bròder si. Di hermano. I bo sa ku ta piká den bista di Dios i di Señor. So mi di ruman bo sa, nos ta bai resa. Nos ta bai resa pidi Dios pa pordoná bo di e piká. Asina hermana el a kuminsá yora. El a yora. M'a laga e sinta den sala, m'a laga e yora. Ora el a kaba el a sinta ketu, m'a bin bèk serka. Anto ami ku ne a resa huntu. El a brasa mi, el a gradisí mi, el a bai. Pa mi e kos a kaba. Pero basa ora un kos kuminsá kana, e ta sigui bai rond. Si e kos a yega na wowo di pastor, mesora siguiente komité, pastor a bin ku e kos den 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 komité. Anto ora mi a laga nan papia, ora mi a bisa nan loke a sosodé. Mi di ami a yama e hermana, mi a papia personalmente kuné pasobra ta asina Beibel ta siña nos. El a rekonosé su piká, nos a resa huntu, mi ta pensá mi bisa nada mas i mi no tin nada di bisa tampoko, pasobra nos a buta na man di Dios. Pastor, no, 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 brother, ku ta bai asina no, e ku ta bai asina no, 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 no. Mesun kos kita hermano su nomber. Bo kita su nomber, e bo kita su nomber. E mesun pastor, hermano, e mesun, e mesun pastor ei, nan kita foi trabou e mesun pica ei. E mesun pica. Dios, Dios ta permiti ku ei pasa, no? Pa bo sa, pa bo tin misericordia. Mesun pica. Mi no ta bai yama nova, ainda te. Mesun pica, pero e ta pastor mas. Pero atacá mi, pero mi worry, di brother ta asina Bijbel ta siña mi, mas lo que mi tin hasi pa mi is afgelopen, mi ta papia nada mas. So semper zorg, semper zorg pa e palabra di Dios guia bo. Laga e palabra di Dios guia bo, hasi bo konos ta kla. Ja, Ah, ok, maar tiene un tempo um, um, dotback over papia over un tempo, né? Porque nos mencionou di LGBT, né? Mi quiero apuntar algo pa mi ta duidelijk dicho. Si nos tin un pastor di iglesia ku um, bendiciona casa um, e transgender, kiko di sucede? E problema ta ta e liderazgo tin e responsabilidad. Ami ku bo por hasi nada. Pero que ta casa dos transgender. Ja. Ja, ja, e liderazgo riba dje tin ku aktua. Pero koe no ta konforme Bijbel. No, no ta konforme Bijbel. Liderazgo no ta bai hasi nada, solamente kos ta permití kaba. Sí, sí, sí. Esei, esei ta nan responsabilidat. Nos komo miembronan no, no, nos no por hasi nada. Sí, sí. Bo ta haña bo ta hasi kosnan ku bo no ke hasi, bo no ta konforme Dios. Laga nan kita bo Mes poco bañado, mes poco bañado tambe. E ta permi, e no ta permití pa nos como yu drenta polítiko. Pasobra e abo ta drenta ku bon intenshon, pero esnan riba mi ta korumpí. Enton mi ta haña mi ta bai. Área político tu vos ta pone abo tin ku sigui e sistema. Di nada mas tu abo no por evit'é, bo no por. Sí, un momento, ruman. Mi kier a puntra si tabata tin pregunta tokante e les ku brother a trese un ratu pasá tokante adorashon dilanti di trono di Satanas. Ta tin pregunta riba e parti ei? Ta tin pregunta e òf e tabata kompletamente kla? Rumannan, bon tardi. Ruman Wenny, bo tin pregunta of un persona ku ta huntu ku bo? Sí, mi kier a, na promé lugá, gradisí Dios pa tur e oportunidatnan ku nos ta hañando pa nos por ta alerta i vigilá i pa bendishoná Dios grandemente pa ruman Smith. ku ta duna nos su tempu, pasobra e estudio aki ta yuda ami krese hopi, enton mi sa ku si e bai rònt e ta yuda mas rumannan tambe pa nos keda alerta i vigilá, dus mi ta hopi gradesido na Señor. Anto mi kier a puntra ruman Smith, e el a el a splika ku su yu Clyde ta na emisora di radio, anto mi kier a puntr'é ta di kuantu or pa kuantu or, anto na kua radio emisora, dus e e e number di e radio di emisora. 90.3. Radio Margarita. 90.3. 90.3 Radio Margarita riba sabat na, no brother? Sí, sí. Cuanto or? 10 or pa 12 or. 10 or pa 12 or, Ruma Wen. Ok, danki. Amen. Amor. Ok, bon. Pero si no tin mas pregunta, nos ta bai hasi oracion. Observacion. Laga nos scucha si, hermano. Vamos a Jesús. Correcto. ¿Verdad? Cuéntese para mí, Colosenses 3, 2. Colosenses están 3, 2. Yo no puedo ser para un Ricardo. Colosenses capítulo 3, versículo 2. Pone boso mente, revisa, pone boso mente riba e kosnan djariba, no riba e kosnan ku ta riba tera. Pero, pero, si bo keda ku bo mente, bo mente ta fija riba e kosnan djariba, bèrdat? Pero bo mester vigilá tambe ora ku ta pasa dibou. Bo mester por sa kiko ta pasa dibou pa bo kai, pa bo por sigui wak ariba. Si bo bai ku e tèst ke a ser literal, keda wak Hesus so, e nan no mester wak. Put put your eyes on Jesus. Keda wak Hesus. Pero bo keda wak Hesus so, riba e konan ku ta pasa dibounan, bo ta trompeká. Pero e próximo asunto política, bai directo política. Wak un rato, no laga nos papia pareu, por favor. Lisa man, cadena ta hebr. Nos ta grabando, anto e murmuracion cu e dor ei, e ta sali masha bon den e grabacion. Awor e Maruska bisa mi tambe cu no ta scuchando bon tin um, Jetsi mi pasobra tin hopi papiamento den. E parti eigenlijk nos no a disciplina bon riba dje ainda, ruman. Siendo hende grandi, nos no a disciplina bon riba e cos. No sé cu ba. No pidi Dios yuda nos, pero ban stop. Ban stop. Stop e cos ei. Por ta mihó ora nos kaba ku e estudio, e estudio, anto nos ta kaba Hasi esei pregunta. mesora, anto nos por papia ku un ku otro, pregunta kualke kos, pero esei no ta parti di e estudio. Correcto. Bueno, e ora ei no tin mas pregunta na Jitsi Meet, ni tampoco riba Zoom. Nos ta bai hasi oracion. Um, mi kier a pidi ruman Josefina que por a bini dilanti. Ta un ruman ku tabata bastante malu. Den dianan ku a pasa, tabata den. Pero pa e gracia di Dios, ku hopi oracion, e ruman ki a logra sobrevivi. Anto nos ta agradeci Dios p'e. Sí, nos ta agradeci Dios p'e awe tardi. Nos ta agradeci Dios pa nos dos rumannan ku a bautisa. Ku ta ruman ruman Lucia Lucia, anto ku ruman Milange. Ruman Milange bin pa nos resa pa bo dushi. Milange. Sí, nos ta hopi kontentu. Dios por a bendishoná nos di e forma aki. Anto nos ta bai hasi orashon. Ruman Clyde tambe, nos ta felis i kontentu ku nos tin ruman ki duna su eksperiencia pa duna nos e estudionan aki ruman. Nos rumannan na Hulanda ku ta akinan, e a mira ku su mama Neka. Nan a trese un ruman mas tambe huntu ku nan. Danki pa boso antei. Amen. Ok, tremendo. Rumannan, laga nos lanta para. Pa nos por tin un palabra di orashon. Ervin, bo ke kompañá nos den orashon? Seguro. Sí. Kòrda riba nos ruman Edson, nos ruman Glenda, nos ruman Marian. No te mester menshoná nan. Dios ta skuchando awor. Voy a mi ruman ku tabata den. Entonces ker hermana Josefina. Sí, ruman Leslie tambe ku a sostenele. Laga nos hasi orashon pa tur nos rumannan ku ta den nesesidat. Nos beres. Nos ta bai resa. Tur kabes bahá, tur wowo será, pa nos por duna tur reverensia i honor na nos Dios. Amante eterno Señor ku ta biba di alturanan di sielu, ku bo gran nòmber sea santifiká, honrá i alsá awor i pa semper. Tata Santu, awe tardi nos ta bini den bo presensia pa na promé lugá pa gradisí bo i ama bo danki pa bo amor i bo miserikòrdia ku bo tin pa ku nos. Danki, Señor, pa bo amor ku bo a demostrá na nos atraves di e estudio ku nos a haña awe tardi dor di nos ruman Valdo Smith. Bendishon'el di un forma spesial, bendishoná su hogar, bendishoná su famia, bendishoná Clyde su yu, pa asina ki nan por sigui hasi gran trabou ku nan ta bin hasi. I laga ku e estudio aki, Señor Dios, por bai tur kaminda i ku bo Spiritu Santu por laga e estudio aki yega kaminda tin ku yega i laga e hendenan ku tin ku tend'é tend'é, Señor. Tata Santu, awe tardi mi ta presentá nos ruman Josefina dilanti bo trono, Señor. Tata Santu, di bèrdat bo ta bon. Un hende ku tabata den intensive care i awe konta ku nos. Oh, ki amor amoroso bo ta, Señor. Ki grandi bo ta. Ta p'esei nos ta duna bo awe tardi tur honor i gloria na bo santu nòmber pa bida di Josefina. Danki, Señor Dios, ku bo a tesele bèk ku nos. Bendishon'el di un forma spesial. Danki pa e ruman ku a sostenele. O Tata Santu, e echo ku e ta na bida awe ta pa bo grasia, bo amor i bo poder i bo tin un propósito pa ku su bida. O Tata Santu, den bo gran amor pa su persona, revel'é e propósito ku abo tin pa kuné i e trabou ku abo ke pa e hasi, Señor. Asina ku e por duna testimonio kon grandi bo ta. Kon bondadoso bo ta i kon bo a san'el for di su malesa. Bendishon'el di un forma spesial. Dun'el e instrukshon di e forma ku e tin ku biba pa asina ki su bida por keda saludabel. Ta kuné di un forma spesial i dun'el e forsa di shelu i pa e por ta un ehèmpel pa otronan. O Tata Santu, awe tardi tambe mi ta trese Milange i Marilou dilanti bo trono. Señor Dios, Milange ku a disidí ku e ta entregá su bida na Señor awe, o Tata Santu, i tambe pa su bon amiga Marilou, Señor, ku a disidí ku e ta renobá su pakto ku bo awe, Señor. O Tata Santu, nos sabi ku shelu ta kontentu, Señor. No tin mihó kos ku ora hende entregá nan bida na Hesus atraves di boutismo. O Tata Santu, mi ta pidi bo pa bo lus bria den nan bida. Pa ora ku bo lus ta bria den nan bida, nan por rechasá tur loke ta malu i keda leu for di tur loke ta malu. Bendishoná nan di un forma spesial. Yuda nos pa asina ku nos por karga nan den e brasanan di amor i kana ku nan pa asina ku huntu nos por yega shelu. Bendishoná Milange su kasá di un forma super spesial, Señor Dios, i bendishoná nan matrimonio tambe di un forma spesial. Tata Santu, bendishoná Marilu di un forma spesial, Tata Santu, dun'el e forsa i ánimo, Señor Dios, pa sigui padilanti. I Tata Santu, bo sa tambe ku bo tin un trabou pa hasi pa nos dos, Señor. Tata Santu, bo boluntat sosodé den nos bida, Señor. Tata Santu, danki pa tur kos. Danki pa e tremendo estudio aki. Tambe mi ta pidi bo pa tur esnan ku mester a wòrdu elevá awe dilanti orashon, mi no ta kòrda nan nòmber, pero bo tin tur notá aya den bo trono selestial den lugá santísimo. O Tata Santu, intersedé pa nos den lugá santísimo dilanti bo trono, manera nos a skucha for di bo palabra awe. Danki pa tur kos. Ku bo pas i bendishon por keda reina huntu ku nos. I laga ta ku nos awor aki ku nos ta bai disfrutá un ratu huntu i mas aki ratu ku nos ta bai bandoná e lugar aki, pero no for di bo presensia, pa bo ta ku nos, bendishoná nos, bendishoná Shorty, bendishoná Sherwin, bendishoná e hogar aki. I Tata Santu, mi ta pidi bo pa buta almanan tambe nobo ku mester di Hesus, asina ki e grupo por espandé i traha na fabor di otronan ku no konosé bo. Danki pa tur kos. Ku bo pas i bo bendishon por keda reina ku nos. Awe tardi, mi ta roga bo, mi ta pidi bo, no pasobra mi ta digno di nada, ma den e nomber glorioso, den e nomber poderoso, den e nomber cual no tin riba dje, cual ta e nomber di Hesus. Amen. Romana. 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 E siguiente dia, ora mi bin bek, nos ta bai papia di nos biahe door di Orion. Ok, tremendo, tremendo. Kasi hopi di nos no tende nunca di dje.